Apa kabar, Pak? Oh, baik. Saya Oh iya. Saya tuh kehilangan di Tanya. sini, Pak. Namanya, namanya. Nama Bapak siapa, Pak? Bolot. Oh. Bapak namanya Bolot. Iya, Eh, penonton. Cakep-cakep kenal sama cewek namanya siapa ya? Bolot. Ngomong-ngomong saya udah lost 2 hours nih, 2 jam. Saya ngider-ngider ke sini kagak ketemu orang. Ini tujuannya. Angin, angin. Nah. Wah. Wah, Ruben. Hai. Kita seperti yang tersesat, Ruben. Nah ini, lihat deh, apalagi salju turun terus. Lihat, dia mah kagak berasa, mana budak. Kata salju turun dia. Lu kan yang udah pengalaman di sini, penunjuk jalan. Tunjukin jalan dong, kita udah nyasar 15 tahun di sini. Asal pada kabur begini, kabut berarti angin. Nah, kita bukan masalah angin, sekarang ini kan kita lagi tersesat. Kita jalannya mesti kemana? Nah kan Pak Bolot ini kan penunjuk jalan. Lu udah tahu belum jalan sini? Bang, kita makanya ngajakin abang, nyewa abang buat nunjuk jalan di sini. Kita kagak pengalaman, abang nunjukin jalan. Ber. Ini dari sini. Nanjak, sana nanjak. Terus. Bang, abang bilang naik sana sini, nanjak itu udah 2 minggu yang lalu. Tetap di sini lagi, kita nyasar, Bang. Ya. Lah kemarin kita posisinya di sini. Abang bilang muter lagi, muter lagi, balik lagi ke sini lagi. Yang kebanyakan, makan. Lu salju juga di situ-situ doang. Guys, ada. Saljunya nggak bergerak. Kira-kira apa kemana nih? Gini aja, makanan kita sedang menipis nih. Makanan kita menipis. Ya. Tinggal buat dua orang lagi, dia kan budek gak denger, kita makan sekarang aja yuk. Mana? Yuk. Dagingnya alot, lu mau makan daging alot? Di sini banyak binatang-binatang buas. Nah makanya kita jangan di sini. Gua mah nggak mau mati konyol ya. Binatang-binatang buas. Terakhir, iya binatang buas. Ini jalannya kemana? Lu kagak denger sih gua ngomong. Iya, gua denger dari tadi. Nah sekarang kita jalan nyari jalan, kita kemana? Nih, kemari. Tek. Coba ikutin, ayo kita ikutin. Nih. Efek. Kan kesini tadi lo. Tadi kesini lagi. Nyasar lagi di sini mah. Sini mah sini aja. Gak bisa. Geser, geser. Kita harus ada petunjuknya ini. Kita mesti ketemu jalan. Lot. Jalan, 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 jalan. Tunjukin jalan. Nggak. Ayo jalan. Tunjukin jalan. Gua yang tahu belakangan. Yang Gua tahu yang tahu belakangan. belakangan gimana ceritanya sih? Duluan. Gua nggak kapan keter ke gua bukan tahu, lu aja yang nggak tahu. Ampun, mampus dah kita. Ayo. Waduh. Ayam, ayam. Lu bentar ya, lu bentar. Gua cari itu dulu. Ya udah, cari apaan? Nih, yuk. Hah? Ayo, jalan ayo. Kemana? Iya, gua mau ngomong dari tadi. Jalannya kemana? Obo-obo airnya di obo-obo, dapat ikannya kecil-kecil pada mabok. Dingin-dingin dimandiin, nanti masuk angin. Ayo penonton. Tersesat di gunung ada cewek. Dia tadi nyangkut di pohon, makanya gue cabut. Lo tau nggak kenapa gue seneng? Hah? Kenapa gue seneng Kenapa, ketemu cewek? Hah? Kenapa? Kalau dia nggak mungkin kan udah tua kan? Iya. Terus lagian dia nggak mungkin kan suka sama dia. Gue nggak ada saingan. Mas, aduh. Tapi gue terbang. Mas, terima kasih ya udah nyambut saya dari pohon tadi. Saya tuh sebenarnya lagi kehilangan. Waduh, dikutuk. I'm lost. Oh, I'm lost. Iya. Waduh, dikutuk masih ada orang Tegal ini. Where is my friend, my husband actually? Where is him? I don't know. It's okay. Okay. You want body hard to start to get to body hole. You want? Ini apa sih? I'm sorry. And this is my friend. Oke, kenalin. Halo. Iya. What? Allah Akbar. Apa kabar, Pak? Oh, baik. Saya tuh kehilangan di Tanya. sini, Pak. Namanya. Nama Bapak siapa, Pak? Bolot. Oh. Bapak namanya Bolot. Iya, Eh, penonton. Cakep-cakep kenal sama cewek namanya siapa ya? Bolot. Ngomong-ngomong saya udah lost 2 hours nih, 2 jam. Saya ngider-ngider ke sini kagak ketemu orang. Ini tujuannya mau kemana? Tujuannya mau ketemu sama suami Oh, saya. Bang, saya juga mau ke sana. Oh, Saya juga mau ke sana. sana. Oh, mau ke sana. Iya, makanya ayo temenin saya. Saya udah nggak tahu lagi nih mau kemana, Mas. Ruben ngapain di situ? Saya bantuin orang ini deh. Apaan? Kayaknya enak main-mainan gini ya. Ayo Bang ngomong deh, ngomong. Gimana nih, Kamu Pak? tuh nyari siapa? Saya nyari suami Ya, saya. ya, lu nanya gua. Itu, cewek. Nanya cewek. Di mana ya kira-kira dia? Nyari Ah! Papi! Papi, ini suami saya. Waduh. Saya lupa. Tadi, ya ampun. Ini perempuan ternyata di sarap kali sini masa ya. begini dipanggil papi. Ini Eh. apa ini? Ini papinya. Iya, kira-kira udah hilang selama setahun dari tapi tadi. mendingan karena dia kayaknya juga kedinginan, kita harus beristirahat deh di rumah itu. Penonton. Ada keong racun. Ini binatang apa nih? Loh, iki yang saya cari. Hah? Loh, dia kok di sini? Papi kenapa nggak bisa keluar, Pi? Papi, keluar, Pi! Aduh. Waduh, Dia keluarin, keluarin. Papi, Keluar, keluar. Papi ngerem apa di sini, Pi? Aduh, Keluarin, keluarin. kok iki suami saya, udah keluar. toh? Apa? Iki suami saya, dari tadi saya cariin dia, sampean kemana aja, toh? Hah? Mbak, Iya, ini suaminya. iya. Waduh, cantik-cantik demen sama keong. Dia kasihan Apanya? kedinginan, gak apa-apa, Pi. Oh, saking kedinginan. Siapa nama itu? Mukanya sampai benyek begini. Oh tuh. Oh. Ini kamu Sebentar, sebentar. Kalian ngobrol dulu, saya akan cari jalan keluar dengan dia ya. Oke. Siap. Iya. Ayo cari jalan. Ke sono. Sono jurang. Saya tunggu di sini ya. Saya Iya. tunggu di sini Iya, ya. kita tunggu di sini. Kalau sudah sampai sana, balik lagi. Papi, jadi gimana nih, Pi? Apa? Ah, ini dia. Ntar dulu, barusan lihat nggak? Ada penguin tua-tua banget. Maaf, Pak. Tadi teman saya, Pak. Ah, kayak penguin palanya kelimis. Ah, gue bingung. Penonton. Ini kutub ya, kenapa ada kecoa laut? Enak aja. Lu Lumba-lumba. Lu kenapa ceritanya bisa di sini? Aku kesasar. Loh, Udah. ini kan udah ketemuin istrinya. Dia sih ngomongnya Kenapa? berat bukan karena dingin. Karena bibirnya double. Aja anakku. Kenapa, Pap? Kenapa jadi? Mulai sekarang aku tidak mau punya mantu kayak gitu. Kamu itu cakep, kenapa pacaran sama telur pocong? Saya nggak tahu, Dedi. Menurut saya dia tuh... Pak, Bener-bener jangan paling- begitu kasihan. Sepertinya kalau saya lihat dia kasihan, Pak. Dia kedinginan ya? Pak, peluk dong, peluk dong. Weh, enak aja nggak bisa. Gue gara-gara punya mantu dia, gue malu. Kenapa? Kalau jalan, Pak bawa cucu, udah mantu. Masa? Iya. Lah saya kalau lagi jalan bawa dia, malah pada bilang, Mas Ruben, kenapa pinjam ke moceng dong? Katanya. Masa pinjam ke moceng? Dingin nih. Lu bayangin, badan kayak gini kalau ngomong tebel. Jadi kayak termos dibuka ya. Waduh, ini ada badai salju. Ayo, segera kita berlindung. Ayo kita berlindung. Berlindung. Hati-hati. Kita pada salju. Gua badainya datang. Ayo segera berlindung. Wah. Badannya ngesot.